Aijjar bidiyót mazé añára fañssán faidare saiyum communication goródde óile. Mani añára manúic loi lenzen goródde óile, matabola goródde óile, fañssán faida óibo de, inore saiyum añára. Communication. Communication mani manúic loi aza gorón, lenzen gorón, bála gorí óre. Te ín goríle añárattún fañssán faida óibo de, fañssán ín ki ki óit fare, yiánore sai. Foila fañssot mazé saiyum de añára build a strong relationship. Mani añára zodi manúic loi tottaluk goródde óile bála gorí óre, añárattún ekkán doromor relationship toiyari óibo. Mani añárattún ekkán eganauti toiyari óibo. Foila lombor mazé añára zodi manúic loi communication bála gorí goródde óile. Dui lombor saite óile reduce misunderstanding. Reduce misunderstanding. Mani añárattún búl búza asé de yiánore homai félaibo. Manúic ibá hóraf, ibá gom no, eilla hodún hotá asé de, inore añárare homai dibo, in homi zaibo. Tóile tin lombor mazé sai, improves teamwork. Improves teamwork. Mani añára manúic loi mili zuli ham goré de yiánor mazé añára torki óiyum, teamwork, mili zuli óre ham goré de yiánore añára zani fariyum, añára zodi bála gorí communication goródde óile. Sair lombor mazé sai, increase confidence. Increase confidence. Mani añárattún immot ókkol óibo, ar immot baribó, añára zodi manúic loi, bec manúic loi communication bála gorí goródde óile, añára hon jinícore ki hoó, hon zagar mazé ki ki hoó, endilla jiníc ókkol añára information ókkol faiyum, añára zodi bála gorí communication goródde óile. Fañs lombor mazé helps solve problems faster. Mani añárattún endilla problem ókkol óile yiánore hoilla gorí óre decision dibo de, mani faisala goríbo de, e jiníc yiánor mazé yó modot goríbo, añára zodi bála gorí communication goródde óile. Tóile añára communication word ibáttún fañssán faidare saiyí de aijjar bidiyót mazé. Ín óilde ek lombor mazé builds a strong relationship, añárattún bála doromor gorí ekkán eganauti toiyari óibo ek lomborot. Dui lombor mazé reduce misunderstanding. Añára zodi bála gorí communication goródde óile añárattún búl búza asé de, inore homai dibo. Tin lombor mazé improves teamwork. Añára mili zuli ham gorí hoódde yiánor mazé torki óiyum, añára zodi communication bála gorí goródde óile. Sair lomborot increase confidence. Añárattún immot ókkol baribó, añára zodi communication bála gorí goródde óile. Fañs lomborot helps solve problems faster. Añára zodi communication bála gorí goródde óile, añárare modot goríbo endilla problem ókkol solve goríte toratori gorí gorí. Añárattún lamba time cómot lowa no foribó, problem ókkol solve goríte baiththá cómot mazé añára bodda bodda problem ore solve gorí fariyum, good decision loi gorí. Añára zodi communication bála gorí goródde óile. Aijjar video eddúr. Thank you for watching. See you with another video.